following day ntoondogeti mpaka maybe gwatebire gose nonye omomura omino ng'a Bono, bami gose omoiseke omino ng'a baminto, Egento inche kere- rero botuko eh, nabokigwa, egento kere- natarigwa. natarigwa. Eh. Egento nkero nataka ngotebi ng'a ekero naika roche aria, Mm, amache nare naete naetwe nkanywa. mm, Bono okora ng'a chiconnection nchire bagochi bakora, Eh. igere totwara in- yaani bagosiba tokwana keri gionsi. mhm, Nabo tokoama naye mogaso pi lakini tingogotebi gose gento nkere ngokora. mm, Ngatiga bono lakini chinsa chiko chia morogoba tunaenda kazi kawaida. mm. Togachakera Omware gosoka kera rituko. Kera rituko saa tatu botuko twacha twasokire twachakire emeremo. Mm. Bono nikwana ase eng'encho bono egete ng'a nemeremo togochi. Mm, Nemeremo eye togochi etokona twasainigwa buna togokora emeremo. mm, Rero eh, etokogenda omeri ero tokogenda onyagete inwe batano genda nyagete twarenge ekeombe kia abarogi abange mm, inwe banto batano genda ase gete bono tokorikerwa onye mbuo togocha egasi togokora bwoba kekorekana abwo ngoika toro mm, egento keria okong'a oborogi mm, oborogi ngento ki mm. bono ekere twacha mwao nki twacha gokora Mwacha koroga. Twacha gokora emeremo, Mm. na emeremo eye tocha gokora iga abwo. Yeah. Naki onya chinka chire omotate ng'a nasomirie abana kera egento bakora esukuru, gasi nchiyo. Mm. Egento nkere twachire togakora botuko iga aria. Mm.